Bore da, mae'n hyfryd gweld chi. Oedden ni... Bore da, Judah, ti'n iawn, mate? Da iawn, licio'r jumper. Oedden ni crwydro penwythnos diwetha, so diolch i bawb fydd yn arwain tra oedden ni ffwrdd. Mae'n hyfryd gweld gwynebau hen a newydd yma gyda ni eto bore yma. Just deud, dydd Sul nesaf, mae gyda ni oedfa pob oed ar thema Dafydd. Nid Dafydd Gwilym, ond y Brenin Dafydd. Ond dwi'n siŵr bod Dafydd Gwilym wedi enwi ar ôl y Brenin Dafydd yn do. So, croeso cynnes i bawb ddod i hwnna. Ond yn arbennig, falle, os oedd gynnwch chi teulu neu ffrindiau nath falle dod i'r oedfa teulu Nadolig a wedi mwynhau hwnna, fysa dydd Sul nesaf yn rhywbeth gwych i chi falle gwahodd y ffrindiau yna i ddod nôl yma efo chi dydd Sul nesaf. So mae hwnna wythnos nesaf a Menna fydd yn arwain hwnna. A gobeithio bydd Menna well erbyn hynny. Wedyn, chi sy'n rhan o'r grŵp i ddod yn aelodau, neu edrych mewn i ddod yn aelodau, ni'n cyfarfod nos Fawrth, unwaith eto yn Tŷ Magi, so diolch am hwnna. A gyda chi os oes rhywun a diddordeb dod yn aelod, ond bod e ddim wedi gweithio allan i chi fod yn rhan o'r grŵp tro yma, yna byddwn ni'n rhedeg y cwrs eto mewn chydig fisoedd, so dewch chi siarad efo fi os chi a diddordeb wneud o rhywbryd eto. So na i jyst gweddio nawr, a wedyn handio drosodd i'r band. O Dduw Dad, da ni'n diolch i ti am y diwrnod newydd yma. Da ni'n diolch i ti am yr heilwen, da ni'n diolch am pob llawenydd ti'n dod â i'n bywyd ni. Ond yn fwyaf pwysig bore yma, da ni'n diolch am Iesu Grist. Da ni yma, o Dduw Dad, nid fel pobl sydd wedi dod i gael yn entertainio, ond da ni yma fel pobl sydd wedi dod i addoli. Felly anfon ysbryd i helpu ni addoli Iesu Grist yn arglwydd a'n gwaredwr bore yma. Amen. Diolch Rhys a bore da eto i pawb. So mae can gynta, da ni'n neud hefo'n gilydd, ddim yn newydd sbon, but bythefnos yn ôl neu rhywbeth, o'n i'n just gofyn i Arwel os oedd yr ar gael yn Gymraeg, so o'n i'n gwrando arno fo yn Saesneg. O'n i ddim yn gallu cofio, a doedd Arwel ddim. But actually, mae Arwel wedi cyfieithu fo yn barod, rhai blynyddoedd yn ôl, a da ni hefyd di wneud o yn Caersalem dwy waith. So, efallai fydd o newydd i rhai ohonych chi, efallai mae rhai ohonych chi yn nabod o'n barod, but mae'n can hyfryd. So, os da chi eisiau sefyll, nawn ni cychwyn hefo'r can yma. Garedd yn dywed, gyfiawn cyfraith a proffwydi ac yr wyth dy daeth y gael. Dod o'r orsedd y gogoniant lawr i gryd yr oedden. Glodi'r tad ac glodi'r mam, glodi'r ysbryd druennig, Dduw gogoniant sblenydd un, i o bren hyn oedd glodi ti am mynd. Tenau sydd yn dyfod ac y mod i rai sy'n goll, ac y iadfer greadigaeth wewynebais ti y groes, ac yr awd y brofedigaeth gwelais ti yr ochr draw. Deall yma'n gwaredigaeth Iesu mawr oes droston ni. Glodi'r tad ac glodi'r mam, glodi'r
I'n sblennydd un, I o bren hyn oedd glodi ti. Pan oedd codais roedd y nef yn dal ei wynt, nes y garreg gael ei threiglo concwyd angau gan yr oen, gan gyfodi meir o beddau ar yn gylion yn o sîn, a phobennau ddaeth ato wedi hafair yn y tad. Doedd e anwyd eglwys Cris gyda fflam yr ysbryd lan, a gwirionaidd hefyd yn gael dim yn ildiau nac yn wan. Trwy ei waed a thrwy ei enw yn ei ryddid rwyf yn ffryd, achos cariad Iesu Grist a wnaeth fy ngodi. Clodi'r tad a clodi'r mab, clodi'r ysbryd tri yn un. Dyw gogoniad sblennydd un, I o bren hyn oedd glodi ti. Symudwyd y carreg o'r bedd,
i'w achub, mewn beth bydd yn cario fy mechod I ffwr, yn codi i'n cyfiawn a'n rhad a bragwyddo, yn dinod o dinog a bydd ef yn dod, godi dodi. Bydd yr ysgol yn seinio ei ddyfod. Un dydd bydd yr awyr yn ddisglair i'r glod. Un dydd bendigaid yn dod am awyr. Gwaredw Iesu I mi, yn byw I fy nghari, yn marw I'm hachu, mewn bedd bydd yn cario fy mechod I ffwr, yn codi i'n cyfiawn a'n rhad a bragwyddo, un diwrnod godidog y bydd ef yn dod, godidog
hir. Cos mae oen nawr yn blen. Diolch Duw. Amen. Amen. Diolch yn iawn i'r band. Iawn, so bydd y plant yn gadael ni mewn munud bach i fynd lawr grisiau. Pwy sy'n arwain y gwaith plant bore yma? Lowri? Be da chi'n neud bore yma, Lowri? O, Dafydd, o na ni, so fyddech chi'n gwybod y stori gyd. Di hwnna ddim yn gyd y gwyddiad, na. Mae gwaith plant yn drefnus iawn, fwy trefnus na'r gweinidog. So Dafydd, diolch fawr iawn i'r band, a diolch i Lids, rildar piano, gwych, da iawn. Jyst eisiau dweud hefyd, os, falle bod chi wedi sylwi bod yna bobl yn gwisgo lanyards, achos mae gennym ni dîm croeso swyddogol nawr. Os rhywun eisiau gwasanaethu ar y tîm croeso, ewch i siarad efo Hannah. Yr unig yn syml iawn, be mae'n golygu ydy dod chydig bach yn gynt gyda gwyn ar y chwyneb. A cario ysbryd Crist. Ond yn newyddion da yw, mae'r ysbryd glân yn helpu chi. So mae pawb yn gallu gwneud o. A hefyd, os oes rhywun yn teimlo bod chi yn cyrraedd y bore dydd Sul ac angen gweddi ynglyn â rhywbeth, yna ar ddiwedd yr oedfa, fydd yna bobl yn milio o gwmpas yn y ffrynt fyr hyn, fydda i o gwmpas, fydd Jan o gwmpas, a rhai pobl eraill. So os ydych chi teimlo bod chi eisiau gweddi ynglyn â rhywbeth ar bore dydd Sul, yna dewch ymlaen ar y diwedd i dderbyn gweddi. Dyna gyd sgynna i ddweud. Nawn ni cael gair o weddi dros y plant nawr, a wedyn nawn ni jyst cael munud o downtime i'r plant cael mynd allan. O Dduw Dad, da ni yn diolch bod ni wedi cael amser fan yna i addoli di. Da ni'n diolch bod ni wedi gallu canu Hallelujah, achos bod ni'n addoli Duw sydd yn fyw. A da ni jyst eisiau bod yn ymwybodol a profi y Duw hwnnw sydd o'n plaid ni yn brwydro drosto ni bore yma. Da gofyn ti fod efo'r plant yn arbennig, llenwa nhw efo dy ysbryd i mwyn i'r hanesion yma o'r Beibl ddod yn fyw ac i'r gwirionedd yma newid i bywydau nhw fel da ni eisiau fo newid bywydau pawb o Dduw Dad. Felly da ni cyflwyno gweddill yn amser bore yma i ti yn enw Iesu. Amen. Amen. So, gallwch chi jyst deud helo wrth rhywun nes ata chi. A wedyn newn ni afel yn ni mewn hanner munud. So just Martin esgoffa fi fyna. Mae wedi bod yn gret gweld Lydia a Gwion yn ymuno o'r band yn yr wythnosau diwetha. Ac os oes na unrhyw un arall chyba eisiau bod yn rhan o'r tîm addoli yma yn Caersalem, yna plis dewch i siarad gyda fi neu Martin neu Robin. Unrhyw offeryn, tybod, o fewn rheswm. Tybod, da ni'n trio unwaith y tymor cael y tîm addoli at ei gilydd i gael sesiwn. Please. Iawn. Wel, da ni yn ailgydio bore yma, ffrindiau, yn cyfres ni yn mynd trwy llythyrau Ioan. A mae'r darlleniad bore yma yn dod o 1 Ioan pennod 4, a mae'r adnodau yn mynd i fod ar y sgrin, gobeithio. Iawn. Ffrindiau annwyl, peidiwch credu pawb sy'n dweud eu bod nhw'n siarad drwy'r ysbryd. Rhaid i chi eu profi nhw i weld os ydy beth maen nhw'n ddweud wir yn dod oddi wrth Dduw. Mae digon o broffwydi ffals o gwmpas. Dyma sut mae'n nabod y rhai sydd ag ysbryd Duw ganddyn nhw. Mae pob un sy'n cyffesu fod y Meseia wedi dod yn berson real o gig a gwaed yn dod oddi wrth Dduw. Ond, os ydy rhywun yn gwrthod cydnabod hyn am Iesu,
dydyn nhw ddim yn dod oddi wrth Dduw. Mae'r ysbryd sydd gan y person hwnnw yn dod oddi wrth Elin y Meseia. Dych chi wedi clywed ei fod yn mynd i ddod? Wel, y gwir ydy, mae eisoes ar waith. Ond blant annwyl, dych chi'n perthyn i Dduw. Dych chi eisoes wedi ennill y frwydr yn erbyn y proffwydi ffals yma. Am fod yr ysbryd sydd yno chi yn gryfach o lawer na'r un sydd yn y byd. I'r byd aniwiol, maen nhw'n perthyn, ac maen nhw'n siarad iaith y byd hwnnw, ac mae pobl y byd yn gwrando arnyn nhw. Ond dych chi'n perthyn i Dduw. Felly rhai sy'n nabod Duw sy'n gwrando arno ni. Dydy'r rhai sydd ddim yn perthyn i Dduw ddim yn gwrando arno ni. Dyma sut mae gwybod os mae ysbryd y gwirionedd neu ysbryd twyll sydd gan rywun. Ffrindiau annwyl, gadewch i ni garu'n gilydd am fod cariad yn dod oddi wrth Dduw. Mae pawb sy'n caru fel hyn wedi enni'n blentyn i Dduw ac yn nabod Duw. Os ydy'r cariad hwn ddim gan rywun, dydy'r person hwnnw ddim yn nabod Duw chwaith, a mae cariad ydy Duw. Dyma sut wnaeth Duw ddangos ei gariad ato ni. Anfonodd ei unig fab i'r byd, mwyn i ni gael bywyd drwyddo. Dyma beth ydy cariad. Dim y ffaith ein bod ni'n caru Duw, ond y ffaith ei fod wedi'n caru ni, ac anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud iawn am ein pechodau ni. Bydded bendith Duw ar ei air i ni bore yma. So, amser yma llynedd, nes i ddarllen llyfr diddorol iawn. Llyfr, dwi'n gwybod mae Martin wedi darllen hefyd. A dwi wedi cael blwyddyn brysur, so dwi ddim wedi darllen gymaint hynny o lyfrau, so dwi'n recyclo dyfyniadau diddorol. Ac yn y llyfr yma, ddys i ar draws y dyfyniad yma gan ŵr o'r enw Carl Rainer. Oedd yn dweud fel hyn: The devout Christian of the future will either be a mystic, one who has experienced something, or he will cease to be anything at all. Geiriau gath i ddeud hanner can mlynedd yn ôl, dros hanner can mlynedd yn ôl, yn 1971. Geiriau proffwydol, oedd yn gweld y byddai crefydd, crefydd traddodiadol yn marw allan, y byddai Cristnogaeth jyst fel rhywbeth diwylliannol yn raddol y marw allan. A hanner can mlynedd wedyn, ar ôl i'r dyn yma ddeud hyn, mae wedi dod yn wir yn do. Mae mwy a mwy o glwysy'n cau, mae mwy a mwy o gapelu'n cau. Ac dros yr flwyddyn diwetha, da ni wedi cael yr ystadegau. Oedd yn deud bod llai na hanner pobl Cymru rwan yn deud bod nhw yn Gristnogion. Bod ni siŵr o fod yn meddwl bod y lefel hyd yn oed yn is na hynny. Ond mae o'n arwydd y cael yn dweud bod dan hanner poblogaeth Cymru yn deud rwan bod nhw ddim yn Gristnogion. So mae Cymru, chi'n clywed pobl yn dweud ydyn nhw, we're living in a Christian country. Well, actually, statistically, di hynna ddim yn wir. Da ni ddim yn byw mewn gwlad Cristnogol mwyach. Ac oedd y gŵr yma, Carl Rainer, oedd e wedi gweld hwn yn dod. Oedd e wedi gweld y trends. Oedd e wedi gweld y byddai crefydd fel rhywbeth just o ran traddodiad y diwylliant yn marw allan. Ond, mae yna tinc o obaith yn y dyfyniad hefyd. Achos be mae e'n dweud yw, wrth i grefydd fel rhywbeth mae pobl just yn neud allan o traddodiad farw, bydde yna le wedyn i fywyd newydd. Bydde yna le wedyn i ail ddarganfod, ail bwysleisio bod gwir Gristnogaeth ddim ynglyn â traddodiad. Ddim ynglyn â just neud rhywbeth achos bod pawb arall yn neud e. Ond bod e ynglyn â cael gwir brofiad o'r Duw byw. A dyna mae'n golygu wrth mystic, rhywun sydd wedi cael profiad o'r Duw byw. A wedyn dyfyniad arall o'r llyfr yma gan yr awdur ei hun. The faith of the future will be sustained
by an experience, not an argument. As the old saying goes, a person with an experience is not at the mercy of a person with an argument. Mae hwnna'n wir yn dydi, chyfod. Mae'n siŵr bod chi wedi dod ar draws pobl dros blynyddoedd sy eisiau dadlau gyda chi ynglyn â ffydd. Falle bod chi, fel ydw i yn y gorffennol, wedi meddwl gallwch chi gael rhywun i'r nefoedd drwy giro nhw mewn argument. Chyfod, ond dwi ddim yn gallu dychmygu, chyfod, byddwn ni yn y nefoedd a bydd rhywun, pam bod ti wedi dod i credu, nes i golli argument efo Rhys Llwyd. Does neb yn dod i brofiad o Dduw drwy ennill neu colli dadl na. Da ni'n dod i brofiad drwy brofi cariad Duw. Dyna sy'n cyfri. Ac os oes gennych chi brofiad bod Iesu'n eich caru chi, bod Iesu wedi rhoi maddeuant i chi, all neb ddwy'n y profiad na oddi wrtho chi. Allwch chi gael pobl yn dadlau yn erbyn chi gymaint yma nhw isio, ond all neb gymryd y profiad yna o gariad Duw oddi wrtho chi. A person with an experience is not at the mercy of a person with an argument. A reswm pam bod fi jyst wedi rhannu hynna fel cyflwyniad bore yma yw y teitl yn Beibl.net, be bynnag, i'r darn o'r llythyr sydd gyda ni bore yma, ydy profi'r ysbrydion. A mae'r gair profi yn y Gymraeg yn ddiddorol, dydy, achos mae fe'n gallu bod yn rhywbeth positif, bod ni eisiau profi yr ysbrydion neu pethau ysbrydol, ond mae hefyd yn gallu bod yn air cautious, yn dydy. Bod angen i ni brofi'r ysbrydion, to test. Ac yn y Saesneg, mae wahanol yn dydy, mae gyda chi experience a test, yn does. Yn y Gymraeg, mae dyn ni'r un gair ar gyfer y ddau. Tybod. A mewn ffordd, dwi'n mynd i ddeitha chi bod o'n bwysig wneud y ddau bore yma. Bod ni eisiau profi yr ysbrydol, ond hefyd bod o'n bwysig i ni brofi yr ysbrydol. To experience and to test. Achos y cyd-destun y darn yma mae Ioan yn sgwennu i'r Cristnogion yma yw fod yr eglwysi yma yn ardal Ephesus. Bod nhw wedi dod dan ddylanwad lot o bethau ysbrydol, wedi dod dan ddylanwad arweinwyr ac athrawon ysbrydol. Rhai ohonyn nhw yn dda, yn bobl sydd wedi dweud wrthyn nhw am Iesu Grist, wedi dweud wrthyn nhw am yr Ysbryd Glân, ond maen nhw hefyd wedi profi nad air yw popeth melyn, fel mae dywediad Cymraeg gyda ni'n droes. Nid air yw popeth melyn. Hynny yw, just achos fod rhywbeth yn ysbrydol, dyw e ddim o reidrwydd yn golygu bod ei gyd yn dda. Dydy popeth ysbrydol ddim o reidrwydd o les iddyn nhw. A mae'n dod i'r amlwg yn yr adnodau nesaf fod rhai o'r athrawon ysbrydol sydd wedi cael dylanwad drostyn nhw ddim yn athrawon sy'n cario ysbryd Duw. Yn adnod 1, mae'n deud, ffrindiau annwyl, peidiwch credu pawb sy'n dweud eu bod nhw'n siarad trwy'r ysbryd. Peidiwch credu. Mae'n ddiddorol, dydy. Byddwch chi'n disgwyl, y neges da ni'n rhoi yn y capel, ydy credwch, mae eisiau chi credu. Ond fan hyn mae'n dweud, peidiwch credu pawb sy'n dweud eu bod nhw'n siarad trwy'r ysbryd. Mae'n ddiddorol, a dwi'n meddwl bod hwn yn gallu bod yn neges bwysig i ni heddiw hefyd. Achos dwi wedi deud ar y dechrau bod ni'n byw mewn oes llai a llai crefyddol, ond eto mae yna arwyddion bod ni'n byw mewn oes mwy a mwy ysbrydol hefyd. Yn dydy, mae'n ddiddorol yn dydy, wrth i grefydd fel rhywbeth traddodiadol farw, bod na fwy a fwy ddiddordeb mewn pethau ysbrydol. A mae rai bobl yn deitha chi, a dwi'n meddwl bod yn wir o siarad efo lot o bobl, fod pobl yr un mor ysbrydol ac erioed. Ac yn yr oes yma, mae'r neges i yn yr adnodau yma, felly, yn bwysig i ni ystyried y pwyso yn ofalus. A hefyd, dwi'n meddwl bod ni'n byw mewn oes lle mae'n bosib i ni hefyd dod dan ddylanwad
athrawon ysbrydol sydd ddim wastad gyda y lles gorau i ni mewn golwg. Meddyliwch am y peth. Da chi ond angen noco rhyw logo fancy at ei gilydd yn Canva ag o'r YouTube account, a wedyn mae gyda chi Global Ministry. Trust me, I've done it. Ac y pwynt dwi'n trio wneud ydy, mae'n hawdd iawn i bobl gael dylanwad drosto ni heddiw, yn dydy. Mae'n siŵr eich bod chi falle, chybod, fel ydw i. Pan dwi'n dweud, mae'n siŵr bod chi, dwi fel arfer yn siarad am fy hun, okay? Tybod, by proxy. Tybod, gyda rhyw gwestiwn am rhywbeth o'r Beibl neu rhywbeth ysbrydol, a wath ni fod yn onest, da ni'n tueddu fynd at Google yn dydan cyn siarad efo Cristion arall neu rhywbeth. A wedyn, da ni'n dod o draws pob math o bethau ar y we ac yn y blaen. Gan hawdd iawn, da ni'n gallu mynd dan ddylanwad athrawon ysbrydol sydd ddim o reidrwydd yn dod allan o le o gariad Iesu Grist. A dyna mae Ioan yn rhybuddio y ffrindiau yma'n Ephesus, a dyma sy'n bwysig i ni heddiw warchod yn hunain oddi wrtho fo hefyd. Fel eglwys Gristnogol, da ni yn agored i'r byd ysbrydol. Mae yn bwysig bod ni yn agored i gael profiadau ysbrydol. Ond fel eglwys Gristnogol, da ni ddim just yn diddordeb mewn spirituality, mewn in the general sense. Da ni'n benodol a diddordeb profi yr ysbryd glân. Da ni yn benodol a diddordeb profi ysbryd Crist. Felly dwi ddim eisiau chanol chi, just cewch allan i brofi rhywbeth ysbrydol. Na, dwi eisiau chi brofi yr ysbryd glân. Yr ysbryd glân sydd ddim yn condemnio, ond yn dangos Crist. Yr ysbryd glân sy'n rhoi bywyd, nid yn chwalu'ch pen chi mewn. Dwi eisiau annog chi i brofi yr ysbrydol ydw, ond yn benodol yr ysbryd glân. A mae'n deud yn ail hanner adnod 1, rhaid i chi eu profi nhw, i weld os ydy beth maen nhw'n ei ddweud yn wir yn dod oddi wrth Dduw. Mae digon o broffwydi ffals o gwmpas. Nawr, dwi ddim yn licio yr agwedd sydd gan rhai Cristnogion o bod yn hollol obsessed gyda proffwydi ffals a gweld proffwydi ffals yn bob man a chyfod, sy'n rhywun yn cael un syniad bach yn anghywir, maen nhw'n broffwyd ffals, tyfod. Mae yna rai Cristnogion yn obsessed gyda proffwydi ffals, tyfod. Ond eto, mae'n amlwg o'r Beibl bod yn bwysig bod ni yn bod yn ofalus, yn dydy. Mae'n bwysig bod ni yn bod yn ofalus. Wel, ydy be mae rhywun yn dweud yn leinio fyny efo'r Beibl? Ydy be mae rhywun yn dweud yn leinio fyny efo ysbryd Crist? A mae'r adnod fan hyn yn deud wrthyn ni bod yn bwysig i ni brofi be mae rhywun yn dweud. I ni brofi profiadau ysbrydol. Wel, sut da ni'n neud y profi yna? Ydyn ni jyst yn mynd wrth teimladau ni? Sa'n fod, dwi'n meddwl mae hwnna'n teimlo bach yn dodgy neu gyda i ryw fath o hunch bod rhywbeth ddim cweit yn iawn am hwnna. Wel, chi'n gallu wneud hynny. A weithiau mae Duw, chybod, yn nydio ni rhai cyfeiriadau. Ond, yn yr adnod yma, mae'n dweutho ni fod gyda ni rhywbeth pendant iawn i brofi profiadau ysbrydol yn ei erbyn. Adnod 2 ac adnod 3. Dyma sut mae'n nabod y rhai sydd ag ysbryd Duw ganddyn nhw. Mae pob un sy'n cyffesu fod y Meseia Iesu wedi dod yn berson real o gig a gwaed yn dod oddi wrth Dduw. Ond os ydy rhywun yn gwrthod cydnabod hyn am Iesu, dydy hwnnw ddim yn dod oddi wrth Dduw. So basically, y ffordd da ni yn y byd ysbrydol yma sy'n llawn syniadau ysbrydol, y ffordd da ni'n gallu profi os ydy rhywbeth yn dod oddi wrth Dduw, ydy dal o fyny yn erbyn Iesu Grist. Yn syml iawn. Meddyliwch nawr, chybod os ydych chi wedi torri esgwrn neu rhywbeth, pwy sydd wedi torri esgwrn yma?
Cwestiwn bizarre i ofyn ar ffordd i Sul. Na ni, cwbl o bobl wedi torri esgyn. A wedyn pan oeddech chi yn yr ysbyty neu be bynnag, chi'n cael yr x-ray, ond chi methu cweit gweld yn iawn beth sy'n ymlaen yr x-ray tan bod chi'n dal o fyny yn erbyn y golau yna. Wedyn pan ydych chi'n dal o fyny yn erbyn y golau, ydych chi'n gallu gweld wedyn beth sydd yn mynd ymlaen. A mewn ffordd, dyma sut da ni yn gallu gwneud sens o bethau ysbrydol. Dal o fyny yn erbyn goleuni Crist. Ac wrth ddal o fyny yn erbyn goleuni Crist, da ni wedyn yn gallu gweld os ydy o'n rhywbeth sy'n dod oddi wrth Grist neu yn dod o rhywle arall. Achos mae yna bwerau ysbrydol drwg yn y byd hefyd, a mae'n bwysig bod ni'n ymwybodol o hynny. So mae'n dweud fan hyn yr adran, mae'r ffordd o wybod os ydy rhywbeth ysbrydol yn dod gan Crist yw drwy gyffes. Ydy rhywun yn cyffesu fod Iesu y Meseia yn berson real o gig a gwaed yn dod oddi wrth Dduw. Ydy rhywun yn cyffesu bod nhw'n credu mae Iesu Grist o Nazareth yw'r Meseia y Duw ddyn. Cyffesu. Be ydy cyffesu? Wel, cyn cymryd y cymun mewn munud, byddwn ni yn cyffesu y credo apostolaidd, sef byddwn ni'n dweud be da ni yn ei gredu. A mae hwnna'n un rhan o cyffesu, sef dweud bod ni yn credu yn Iesu Grist. Ond mae cyffesu yn rhywbeth dyfnach na dim ond geiriau hefyd. Mae cyffesu hefyd ynglyn â dangos bod ni yn byw be da ni yn ei gredu. So da ni'n gallu cyffesu Crist drwy literally dweud, dwi yn credu yn Iesu Grist, ond hefyd wedyn byw bywyd mewn ffordd sy'n dangos Crist. So mae cyffesu yn digwydd ar ddau lefel. Yn y ffordd, da ni yn literally dweud a cyffesu, ond hefyd bod yn bywyd ni hefyd yn cyffesu Crist. Ac os gai fod yn onest efo chi am eiliad, oedd yna gyfnod yn y mywyd i pan o'n i rhywfaint yn iau, le o'n i'n eitha hot ar y cyffesu ar bapur, tybod? O'n i yn credu ar bapur yn yr holl bethau pwysig, so o'n i'n gallu adrodd 5 pwynt Calvin i chi, so o'n i'n gwybod cyffesiadau ffydd pawb, tu mewn, tu allan, so o'n i'n gallu esbonio holl details y ffydd Gristnogol i chi. Hynny yw, fyny fan hyn, o'n i yn cyffesu Crist, ond oedd e'n aml ar goll fan hyn. A mae gwir cyffesu Crist yn rhywbeth dylech chi fod yn neud, yn y ffordd da chi'n meddwl a credu a siarad, ond yn agwedd eich calon chi hefyd. Ydych chi yn caru Crist, neu jyst yn dweud bod chi'n credu ynddo fe? Ydy eich bywyd chi yn dangos bod chi wir yn credu beth ydych chi'n deud ydych chi'n credu? Ydyn ni'n cyffesu Crist efo pob rhan o'n bod? Nawr, yn yr adnodau nesaf, mae'r Beibl mewn sawl lle ac yn yr adnodau sydd gen i bod yma, so yn rhybuddio ni am y frwydr ysbrydol da ni ynddo. A da ni gyd yn ymwybodol bod ni mewn brwydr ysbrydol yn dydyn. Achos jyst meddyliwch am eich bywyd chi'n gyffredinol yn arbennig ynglyn â'ch bywyd ysbrydol. Profiad pob Cristion yw bod chi weithiau'n cymryd cam ymlaen yn eich ffydd a wedyn yn cymryd 2 cam yn ôl. Mae pethau mynd yn dda yn eich bywyd ysbrydol chi a wedyn mae rhywbeth hollol annisgwyl yn meso pethau fyny ac yn chwalu'ch pen chi a da chi'n mynd trwy amser anodd eto. A mae'n bwysig cofio bod ni mewn brwydr ysbrydol. A dydy'r ysbrydion drwg sydd yn y byd yma ddim eisiau Cristnogion lwyddo. Dyn nhw ddim eisiau'r eglwys Gristnogol i dyfu. A dyna pam yn aml fod cyfnodau o fendith yn eich bywyd chi yn bersonol neu yn bywyd ni fel eglwys hefyd mynd i fod yn gyfnod llawn heriau.
Achos y mwyaf mae Duw yn bendithio rhywun, neu'n bendithio ardal, neu'n bendithio eglwys, y mwyaf fydd yr un drwg wedyn yn trio tanseilio pethau. Da ni'n rhan o frwydr ysbrydol. Ond, un peth dwi'n cofio'n had cu yn dweud, a had cu yn weinidog, oedd mae'n bwysig i ni fel Cristnogion fod yn ymwybodol o ysbrydion drwg, ond mae hefyd yn bwysig i ni beidio rhoi gormod o sylw iddo fe, chybod, a mynd yn obsessed gyda fe. A wedyn, chybod, meddwl rhyw fath o, mynd dros ben llestri gyda fe. Mae'n bwysig bod yn aware o'r peth, ond peidio gadael iddo fe fod yn gysgod drosto ni chwaith. A rheswm pam yw fel mae'r adnodau gyda ni, erbyn adnod 4, dydy Ioan ddim yn dwelio ar hyn, ond mae e'n mynd yn syth i annog y Cristnogion. Adnod 4, mae'n dweud bod nhw'n blant annwyl. Mae'n dweud bod nhw'n perthyn i Dduw. A mae'n atgoffa nhw fod nhw eisoes wedi ennill y frwydr, a fod yr ysbryd sydd gyda nhw yn gryfach o lawer na'r un sydd yn y byd. Felly oherwydd hynna, fel Cristnogion, bod ni'n falle yn bwysig bod ni'n ymwybodol o ddylanwadau ysbrydion drwg yn y byd, fe allwn ni gael posture positif oherwydd atgyfodiad Iesu bod ni eisoes wedi ennill. A mae Duw o'n plaid ni a da ni'n blant annwyl iddo fe. So, Chym yn clywed fi'n aml yn siarad am pethau fel hyn. Ond dyna phan mae'n dda neu cyfres. Pan mae stwff yn dod lan, da ni'n gallu trafod nhw wedyn. Dyma'r adnodau mynd ymlaen wedyn, adnod 7 ymlaen, i sôn am be ydi ffrwyth yr ysbryd yma. Sef yn syml iawn, cariad a cariad sy'n dod oddi wrth Dduw. Adnod 7, ffrindiau annwyl, gadewch i ni garu yn gilydd. Am fod cariad yn dod oddi wrth Dduw. Mae pawb sy'n caru fel hyn wedi enni'n blentyn i Dduw ac yn nabod Duw. Dydy'r cariad hwn ddim gan rhywun, dydy'r person hwnnw ddim yn nabod Duw chwaith. Am mai cariad ydy Duw. So mae hwnna'n ffordd o brofi os ydy rhywbeth ysbrydol yn dod oddi wrth Dduw. Ydy yn llawn cariad Duw. Achos yn aml, mae lot o bethau ysbrydol sydd ddim o Dduw yn bethau sy'n condemnio, yn bethau trwm, yn bethau sydd yn dinistrio bywyd pobl. Ond mae pethau ysbrydol sydd gan Dduw yn rhywbeth sy'n dod â cariad, yn rhywbeth sy'n dod â gobaith. Adnod 9, dyma sut mae Duw ddangos ei gariad ato ni. Anfonodd ei unig fab i'r byd, mwyn i ni gael bywyd drwyddo. Dyma beth ydy cariad. Dim y ffaith ein bod ni'n caru Duw, ond y ffaith ei fod wedi'n caru ni. Ac anfon ei fab yn aberth oedd yn gwneud iawn am ein pechodau ni. So unwaith eto, mae'r adnodau yma'n specific yn dydy. Dwi ddim yn siarad am cariad yn yr ystyr cyffredinol, yn yr un ffordd a dwi'n caru mena a dwi'n caru pizza. Ond dwi ddim yr un math o gariad, na di. Mae cariad yn air eang iawn. Ac yn fan hyn, math penodol o gariad sy'n cael ei siarad amdano fe. Cariad sy'n dangos ei hun yn fwyaf clir yn y ffordd nath Iesu farw mwyn i ni gael byw. So pa fath o gariad yw hwnna? Cariad hunan aberthol. Cariad sy'n fodlon aberthu hun dros eraill. Cariad sy'n costio yw e. A cariad hefyd sydd yn para. Cariad sydd yn fwy na jyst cariad byd y teimladau, ond cariad sydd yn cario trwyddo hyd yn oed pan di'r teimladau falle ddim wastad yna. So wrth i ni transition o draw at yr cymyn a swper yr arglwydd bore yma. Nes i ddechrau drwy sôn am y dyfyniad yna gan Carl Rayner. The devout Christian of the future will either be a mystic, one who has experienced something, or he will cease to be anything at all. Nawr, dwi am fentro gwella ar y dyfyniad yna a mynd fel hyn. The devout Christian of the future will either be a mystic,
one who has experienced someone, or he will cease to be anything at all. Dwi eisiau chi brofi pethau ysbrydol. Dwi eisiau ni fod yn eglwys sy'n ceisio pethau ysbrydol. Ond dwi eisiau ni brofi yr ysbrydol yng ngoleuni ysbryd Crist. Achos mae ysbryd Crist, dyw e ddim yn condemnio, mae e'n madde. Dyw ysbryd Crist ddim yn drwm, mae e'n ysgafn. Dyw ysbryd Crist ddim yn neud i chi deimlo yn wael amdanoch eich hun, ond mae e'n atgoffa chi bod chi'n blentyn iddo fe. Dyna'r math o brofiadau ysbrydol dwi eisiau chi gael. Dyma'r math o brofiadau ysbrydol dwi eisiau gael. A dyma'r math o brofiadau ysbrydol sy'n bosib i unrhyw un gael wrth ddod at Iesu a derbyn beth sydd ganddo fe i ni. So, da ni'n mynd i droi nawr at Swper yr Arglwydd, a mae'r band mynd i ddod fyny, jyst i wneud bach o atmosffer yma, achos da ni'n licio hynny. Yn ôl yr arfer, da ni'n cyffesu y credo apostolaidd cyn cymryd Swper yr Arglwydd. A fel o'n i'n dweud munud nôl, mae cyffes yn fwy na dim ond geiriau. Mae adrodd geiriau da ni'n mynd i wneud mewn munud, ond da ni yn gwahodd yr Ysbryd Glân ni'n llenwi ni fel bod yn bywyd ni yn gallu bod yn gyffes i'r arglwydd Iesu hefyd, nid dim ond yn geiriau ni. Felly, unwch gyda fi os ydych chi yn credu yn Iesu Grist ac eisiau cyffesu hyn. Credaf yn yw y tad holl a lluog, creawdwr, nef a deiar. Credaf yn Iesu Grist, ei unig fab, ein harglwydd, a gaid trwy nerth yr Ysbryd Glân. Aned o fair forwyn, dioddefodd dan Pontius Pilat, fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd. Disgynodd at y meirw. Atgyfododd y trydydd dydd, ysgynodd i'r nefoedd, ac mae'n eistedd ar ddeheulawr tad. Daw eto i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr eglwys lân Gatholig, cymundeb y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Felly mewn munud, os ydych chi yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist ac eisiau cymryd Swper yr Arglwydd fel arwydd eich bod chi'n perthyn i deulu Duw, mae croes y cynnes i chi ddod ymlaen at y bwrdd i wneud hynny, ac yn ôl yr arfer mae yna opsiwn gluten-free yma hefyd. Prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag ato ni yw fod Iesu wedi marw pan oedden ni dal yn bechaduriad. Felly, gadewch ni ddangos yn cariad ni tuag ato fe drwy gyffesu yn pechodau yn dawel nawr mewn gweddi. Dad nefol, i ni wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred. I ni ddim yn gwneud yr hyn y dylen ni wneud. A da ni yn cyfadda hynny yn dawel o dy flaen di nawr. Ac i ni go iawn yn sori, i ni go iawn yn edifarhau. Ond i ni'n diolch o Dduw Dad fod Iesu wedi marw drosto ni. A drwy hynny bod ni wedi gallu gweld beth yw gwir gariad. A da ni'n diolch fod cariad Iesu ni'n golygu fod maddeuant ar gael i ni. A bod yna groeso i ni ddod yn blant i Dduw. O Dduw Dad, i ni'n gofyn i ti symud ni am y tro cyntaf bore yma, neu falle symud ni o'r newydd, o'r tywyllwch i'r goleuni. O ddryswch ysbrydol i oleuni ysbrydol yn enw Iesu.
Felly ffrindiau, mae yna wahoddiad i bawb ddod at y bwrdd. Dyma fwrdd Duw, nid bwrdd yr eglwys. Mae'r bwrdd wedi baratoi ar gyfer y rhai sydd yn caru Duw a'r rhai sydd eisiau caru Duw yn fwy. Felly dewch. Chi sydd yn gadarn eich ffydd, ond chi sydd yn wan eich ffydd falle. Chi sydd yma'n aml neu chi sydd yma am y tro cyntaf. Chi sydd wedi ceisio dilyn, ond falle chi sydd wedi methu. Mae yna groeso wrth y bwrdd. Nid achos bod ni fel eglwys yn eich gwahodd chi, ond Iesu Grist sydd yn eich gwahodd chi. Ewyllys Duw y bydd pawb sydd yn ceisio Duw yn ei gyfarfod yma heddiw. Felly pan nath Iesu gynnal swper yr arglwydd am y tro cyntaf gyda'i ddisgyblion, wedodd wrthyn nhw, cymerwch fara, ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roedd e'n dweud, cymerwch, hwn yw fy nghorff i. A cymerodd gwpan a dweud, hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod sy'n cael ei dywallt mwyn llawer. Felly yn eich amser eich hun, dewch fyny at y bwrdd i gymryd y bara'r gwin fel arwydd o gariad a maddeuant Duw i ni. Gawn ni godi gan i'r canol a gyda'n gilydd. Christ yw fy wobr gwrthod fy nwsio. Does dim byd arall sy'n all mod
Mae sicr sydd yn noti, neddiw cartre ni. Treulio'n dda, ond can a fi heb troi yn ôl. Rwy'n cwbl rydd. Christ yw fy mhob peth i. Christ yw fy mhob peth i. Ti yw cwbl of triangen. Ti yw cwbl of mi benderfyniais. Dilyn Iesu heb troi yn ôl. Heb troi yn ôl. Y byd o cefni, gros o blaen ni. Heb troi yn ôl. Heb troi. Mi benderfyniais. Mi benderfyniais I dilyn Iesu heb troi yn ôl. Heb troi yn ôl. Y byd o'n cefni, y croes o blaen ni. Heb troi yn ôl. Heb troi yn ôl. Christ yw fy mhob peth i. Christ yw fy mhob peth i. Ti yw'r cwbl o'r triangen. Ti yw'r cwbl. Nawn ni gorffen drodd yr gras am gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a cariad Duw ac ymdeithas yr ysbryd glân a fydd y gyda ni oll yr awr hon hyd byth. Amen.